Quedan 4 seguidores de Will. Estaban peleando, ya yo lo grabé. Pero es que ellos cuando ven a uno se alejan, por eso. ¿Tú quieres ver lo otro? En el canal mío de YouTube están los otras peleas de ellos. ¿Esto cuál es? Son los dos de aquí. Es que como es una gatica y paran pelear. Ay, le dio ahí. Porque es un Toyota casi no es cerca. Es que si no se le pega se va. Pero ahí se ve ya. Ay. Ya se